Таштып аймааның администрациязы алнында часхыдағы хорғыстарнаң кӱресчең службаларның ӱгреди ирткен. Кибірлі мында 10-ға чағын тоғыс пірігізі пос техниказын сынахтаға сығарған паза постарының тимненізін кӧзідерге килген. Аның салтарынҷа тимде алай чардыхти тимде паалағ пирілер. Прай читпестерні 30 мартха теере тӱзедібізерге кирек полар. Хорғыстығ всё равно полча, наверное, пу чазыларда, анда ӧрт сығарға хорғыстығ уже, пӱӱл уже пір чазының ӧрт сых парған, Орджоникидзевский районда, Кобяково аал хыринда, анда 1 километр уже ӧрт ӱзӱргебіс кичее алнындағы кӱн. Вот чазыларда анда хорғыстығ хар ас чирде. Часхыдағы хорғыс тізең ӱс чардыхха пӧлілче. Ол суғ тазары, чазыда паза тайғада ӧрттер сығызары. Аннаңар даа халғанҷы чылларда Таштып аймааның ыраххы аалларына алынҷа хайығ салылча. Иди Хакасияа киліскен наа ӧрт ӱзӱрҷең комплексті Арбат аал чӧбіне сыйлап пиргеннер. Анаң Хара Чол паза Киров аалларын арачылирға тузаланарлар. Пеер чол чохта, мында хорғыс сині хайғай кӧптел парыбысча. 2 чыл мының алнында сах андағ кирек Кубайка, Улуғ Он паза Аңзас аалларында полған. Амды ол сидіктеністе аймахтағы ӱлгӱлер Кубайкада ӧрт ӱзӱрҷең посты азып пӧгібіскеннер. Ікі пожарный машина же, ниме, 2 час азыра парча. Аннаңар хаҷан анда, ниме, машина дежурить полча, анда водительлер прай дежурить полча, ана кӧмес, ниме, пастағы ӧрт сых килзе же, аны тутхаларға. Мының алнында техника чох полған анда, ӧрттер сых парза, ниме, туралар, ниме, фундаментке читіре прай кӧй парҷаңнар. Вот, ам піди кӧмес, более-менее хайда чох тирге, ниме, ол ааллар арачылалчалар. МЧС-тің танығларынаң пӱӱл Таштып аймааның тайғаларында хар ирткен чылдағызынаң ікі хати кӧп. Олох туста суғдағы пус ікі хати чуғаҷах. Хар хайыл сыхса, суғ ипти ин парыбызарына ізеніс пар. Пу аймахта иң хорғыстығ орыннар Аң Чол аал хыриндағы Таштып суғ паза Арбат аалы хыриндағы Ағбан суғ саналчалар. Мында тулғорлар пол парарға айабас. Улуғ наңмыр чабысса, аалларны пылтыр тыхталған тулғорлар арачылирлар. Часхыдағы ӱгредіг тізең арачылығ службаларын хорғысты чахсы тимненістең удурлирға кӧніктірче.